Vale, SRA ti cu Spring Revolution Alliance timi cu 2021 ih a thokmi hriamkai pawlkom pawl zomkhawm awknak kha a si. 2021 ih a thokmi ah hin NUG in PDF tin a hranpa te a dinmi um ih, cucu NUG cu, kan duh ah duh lo ah, ram pumpi huap ih union level ih cozah vekin a um ih, cutikah cuih NUG le a ralkap pawl kha cu khitin amah le khi ihna pakhat vek ah khan a cang ih, cule EAO kan ti ih, ziang lo, Taingta le Natkeng a phuai rak um cia pawl kha, cumi sin tu ih ral a do rero tu ERO kan ti pawl khal kha anmah le an state dat ten annih kha cikhat ah an cang ih, anmah ten khitin ziang a ti ding comment pakhat ah um kan ti ke cuti. Cumi NUG hnuai le um lo, ERO hnuai le um lo ih, hiti ih, khimi ziang a ti ding, mahte ding pawl kha, hmun khat ah kan sawrkhawm awk lo asile, comment pakhat ah kan sawrkhawm awk lo asile, ti kha, ruahnak kha um vivo. Cule ti mai sehla, a san kha cihnih thum lai um ih tampi lakah a tawi zong kan rel ding ruangah international ih ruah dan ah khan kha, Kawl cozah khal in ziangtin thu a zuar a si ti le cu kanmah kan um lo le Kawlrampi a karh thluh, a parh thluh ding hi an rum aw thei lo ti kha si. Cumi ah cutin um lo. Hinah, NUG khal amah ten a feh, ERO khal a feh, kannih khal SRA tin kan feh, himi ihna pathumpi hitin a komkhawm aw ding ih, thu a rel tlang ding ih, power pathum kha balance ten a feh ding ih ti ih, picture a feh theinak ding hrangah tla khan a si. Cule mitu kan ti vekin kanmah hinah local kan ti mai ke cuti ol zong cun ih, ERO kha si laklawh lo, NUG ah le um lo mi kanmah hitawk ih independent a dingmi local a phuai pawl kha, sawmkhawm awknak dingah ral do tik khalah tuhnak ai ih fumfe zet ih ral do theinak dingah pakhat khat in an bom duh khal asile hmun khat te in bom ih cumi si, ral do tlang dan ding thazaang sawrkhawm awk thei dan ding ti ruang ih ruahmi kha ol zong cun, ngam a ṭanmi khun si le cu cuti phit theih kha si ko. Cule si. Lungawi khimi tuan ih army ka rak ti kha alliance ti sawn ding si ka rak palh ngai. Kha mipi pawl in thei thiam uh. Ale, ale. Cule, khimi vanzam kahnak hi kan poimaw zet, kan ṭul zet. Hi technology hi a sang vivo ṭheu ih ti. Cule a hlanah tla drone kha kan thu, kan poimaw ih drone kan vun nei ih drone ihsin drone jammer a ra lala tikah kha drone hmang thei loin sniper ah kan tlan lala ih, sinan khai jammer a lan thei dan ding kha kan vun thei lala ih, drone jammer lan thei dan ding ni lan ti vek kha kan vun hawl le sal ti vek kha si vivo ih, tu lawlaw si ah kan ti kha cu ti tui contemporary, tui dinhmun ah hin a vanzam kah dan ding ni lan thar kha kan vun hawl suak thei ih, i ti mai sehla, Buchuk Kun Maw tla khan khimi live ṭheh hnu khan kanmah khan tong in biak nazi pakhat lai in kawm bet. Hi cumi a relmi ah khan, December le January karlak, hi December, January thlen hlan himi thlacem, kumcem zik zawng te ah khan kha Christmas boruak ah khan, vanzam pathum an kap tla ti, an kap ngah ti si. Cutikah vanzam kan ti tikah van ih a zammi maw, helicopter tla siseh, ziangziang tla siseh si. Hitin kan ruah dan men ahcun kan thei ko ding. Tui jet fighter ti vek ih kah tlak lawk mai cu thil awlsam cu si lo ding. Jet fighter cu an rang tuk ih sinan van ih a zuang hi jet fighter lawng si lo ih. Cule a bik takin tu hi ṭhakpu in peknak vanzam pawl tla cu a niam tete nan tlak an zam tul cu maw? Niam tete nan zam lo cun thil thlak ah kha van palerpi si thlak lawk mai kha ngah lo ih jet fighter ti vek ngai lo cu. Jet fighter hman mi kap ngai ding ahcun niam deuh ih malte a ra zam deuh kha ṭul ti vek kha si ih, sinan annih cu, awn hnak ai in rang ti vek kha si. Cumi lo ṭhakpu hin ti vek pawl le helicopter ti vek pawl kannih hrangah tla cu huai ṭhual hi ṭihnung sawn cu. San cu jet fighter ti vek pawl cu an kahnak ding target kha an thei cia ih an rung ih an kap ih an tlan cu vial. Huai ṭhual cu nazi pakhat sung, pahnih sung, pathum sung mi hel rero ih a sungah hin bom 50 za lai a pai ih khami kha thlak toto rero, ek thawh vekin hi cem ti nei lo mi thlak cu jet fighter cu bum ti thlak hnu cun ti her kho in sak ih suah khal ngah zo. Ani huai ṭhual cu nazi pahnih pathum sung mi hel hnu hnu cun buaithlak em em kha si. Cuvek pawl a kah dan ding lamzin kha Pathian zaangfahnak ah tu kha lamzin a ong awk lai fangte kha si. I tu ih paisa kan thawh lo li, kan tuah lo li a si le cu effective lo li dingmi kha si. Cuti si lo ih le hnu kum khat hnu vek a si le cu khai kan hmuhsuakmi lamzin kha a lan dan kha an rak hawl man lala le cu buaithlak ding ih. Curuangah tu lawlaw si mi tu ih kan ti zo vek, kan hmailam ih sawpui ma rel zo vekin leilam ah cun Pathian zaangfahnak in a hmun a ram kha kanmah ih kan hmun kan ram a si ih thinlung ah le kannih kan hmun, kan khua, kan minung kan humhim ding ti thinlung thawn si tikah, leilung ah cun Pathian zaangfahnak ah, kan rin ai in hlawhtlinnak ropipi Pathian in in pek. Neh lo ding hmang kan timi hi Pathian in nehnak in pek ṭheu. Kan nor thei lo ding hmang kan ti caan ah Pathian in nor theinak in pek ṭheu. Mah lawngte van thuhla cu zianghman kan rel thei ve lo. Kan zoh cuahco ih kan relh cuahco kha si mai. Kum ti le cu aw ti kha si. Curuangah cumi ih van boruak kan do thei venak ding nilan a um ti kan polsuakmi ka caan te ah hi vanzam kan tahṭhimnak ah tu ah an ṭhauhpu pawl hmuahhmuah hi tu hi an ra cuti, an ra ih dunglam ihsi in cerek an run keng thei nawn lo, rawl an run pe thei nawn lo. Vanzam hlir in cerek a cemmi an run pe, rawl an run pe. Cuih vanzam ih a pekmi cerek le rawl pawl feh thei lo in kan khat thluh thei si cun, hitawk um pawl hmuahhmuah cu an surrender mai lo ding cu zianghman ti ding um lo. Laitlang cu an hrangah a har tuk. Ih duhtawk ih pehtliak thei mai hmun kha si lo. Ih taihpuai a sung a phiat kha olsam te kan ngah theinak ding hmun kha si. Cule vun ruat awla mitu ih Pu Saw Pum a rel zo vekin an vanzam pahnih thum kan vun kap tlak sak thei, kan kap tlak lo hmanah kan kap ngah thei a si hnu hnu ahcun khai vanzam duhtawk a zam ngam lonak hmunah ziangtin ke khal in an ra ngam nawn ding. Vanzam a ra thei lonak hmunah ke in an ra ngam lamlam lo so khaw. Tui tiang ahcun maw, Pathian zaangfahnak ah vanzam a zam thei lonak hmunah ke in an ra ngam lo. Ih ke in an ra ngam nawn lo, an ra thei nawn lo asile cu kan ram kha ralhrang um lonak ram, zalennak ram ah a cang ding ih cuih zalennak ihsin step by step teten khan kha kan tuah dingmi kha a ra vivo dingmi kha si. Curuangah, ka rel ṭheu vekin kan tumtahmi cu ral neh si lo, federal democracy rampi zalenmi ram din dingmi kha si. Cun cuih kan din theinak dingah first step ral kan neh ta phot ṭul. Hi ral kan neh theinak dingah cun mitu kan ti vekin vanzam kha an suanvor bik si. Zianghman kan tham thei lo, kan dai thei lomi dinhmun ihsin tu cu vanzam kah theinak saihli kan ruat thei ih cuih saihli kan lei theinak ding hrangah ziang kha lo le kan mipi pawl nasa takin kan ṭanrual a ṭul. Ral in dopi uh, ruangah ra ṭum in ral in dopi thei lo khal asile nan umnak hmun ihsin nan paisa nan rak thawh ding ih cuih paisa thawn ral kan do tlang ke. Ramsung ramleng a bik takin American in ral in do bawm asile Trump a ra lo khal asile cu Trump aiawh ah American um kan Chin mipi pawl in ral in do bawm asile cu Chin ram ah ral kan neh rori ding ti kha run sim duh si ka lungawi. Le kan lungawi, famkim diriam um, phur um lawlaw si, mipi kan rak phur cio ka zum. Ziangahtile nilan kan theih hnu cun a olte, nilan thei lo tong patuah in tuah si le cun plastic hman khi bok, parcel bok hman khi a ni le um lo, tong pa pho kan pho le plastic ih erhmi hman khi kan pho thei lo, nam taro ding kan hawl ṭul, khimi dinhmun kan si tikah cun a nilan thei lai fangte, a nilan technical ih in luan hlan deuh ah himi tikcu caan te hi kan zate ih kan tel thei caan fangte a si tite kha, run lo sawm bet duh si ih kan phone number kha, 4632395819 tu kan treasurer nu maw kan financial lam, cazin zoh rero lai zohter bet hrih uh, culole anih kha tam ciamco ṭong ṭul lo tikah khan himi tel kha rak buai hrih ko seh. I netabik ah, Falam ram hi har zet ihsin kan rak lak suak zomi a si. Himi hi ziang tin si maw? Ziang ruangah himi Falam ram hi a pantu SAC pawl hi kan rak kham a ṭul ih a thupit zia muril kha in run hlawm awla cutin netabik tuzan ih kan thusuh awknak kha si hrih sehla ka lungawi. Aw, si, lungawi. Si, July thla ih kan thil cangmi kha kan zaten kan thei cio hai ko ih, a caan a kim hrih lo tikah thuhla saupi July thu kha rel a ṭul hrih lo ih, mah lawngte kan thinlung ah kan pai ciar hai ko. A bik takin, ramleng hman in kan pai a si ahcun ramsung ih a tak ih a tuartu pawl kei tla cu tutiang in ka tlung thei hrih lo cu maw? Ka inn ah mi an um cu. Cutikah kan pai tuk lawlaw ding a si timi kha cu a hmaisabik ah kan mipi pawl in theihsak hram uh. A cumi ṭansan ih Kawl ralhrang rak thlah lawk mai ding kha a ngah cuang lo. Thu kha a dangdang tein an um. U le nau karlak ih thubuai a um ih, lenglam thubuai a um. A pahnih in thubuai veve si, cinfel veve ṭulmi si. U le nau karlak ih thubuai cu postpone tla theih. Cabuai par ih rel sal tla theih. Cabuai par ih ngah lo khal asile, cabuai hnuai kun sal khal a theih ih, tu lawlaw si ahcun, unau a si lomi, ziangtik lai khal ih kan thisen, kan tui in ti pei, cuti in zuk ringring ṭheumi ralhrang pawl kut ihsi in kan ram kan lak thei dingmi kha a poimaw zet, kan ram kan hum thei dingmi kha a poimaw zet. Mitu khal ah Pu Saw Pum in a rel. Hakha khal zalen a ṭul. Tidim khal a zalen a ṭul. Tuah Hakha Tidim pawl vun zalen cia sehla Chinram pumpi zalen si mai. State pakhat pumpi ah ralhrang um nawn lo ih kan dawi thei timi a effect hi maw a ropi tuk lawlaw ho kho. Tu a hlan khalah CB cu kanmah keel kan si. Tui Peter Thang le Thang Cuan Phei le tui hi vek pawl hi kan si thotho ko. Sinain a hlanah mi zianghman in ngaihsak lo. Ziang ticin in saw tuah Bucuk Kun Maw le si thokin ti mai sehla CRPH lam tiang, NUG lam tiang le himi lam pawl tiangin in ngaihven ih India lam tiang in ngaihven a si ti le cu ram kan neih cin in si. Falam te kan hei ting thei ih, Mindat te kan hei ting thei ih, Kanpetlet kan hei ting thei ih, Matupi te kan hei ting thei ih, kanmai kut in ram neitu kan hei si le ve ten kannih kha ramdang khal in a ngaihsak ih, kanmai ram sung lala khalah midang in ngaihsak kan hlawh. Ram nei lo cun zianghman ngah theih kha a si lo. Tuah ralhrang khal in lut thei lo ding ti ciang sehla, kan ram ah a ra lut thei lo ding ti a ciang a si ahcun lo thei lo in rel a ṭul ding. Tuah hrekkhat in Falam nan siatsuah tuk e tiah in ti. A dik, ral do tikah cun siatsuahnak cu tampi a suak. Taktak te cu ral kan do ruangih a siatsuahmi, inn le lo a siatmi kan hmuh tikah hin kan thin a na lo maw? Na tuk e, tui ral a do rerotu pawl hi innkang kan hmuh ruangah le mipi meimei an vuak an thawi kan hmuh ruangih thinheng tuar lo, thinnat tuar lo ih tuar ruangih hramlak ra lutmi khi kan tam sawn. Naingan hi ṭuatthiam ruangih lutnak ai in ralhrang ih a sualzia le kan khua in ursak ruangih thinheng ih ra suakmi pawl kan si. Rel duhmi sawn cu kan khua a siat tikah, kan inn a siat tikah poi kan ti maw ti le cu poi kan ti lawlaw. Cuih siat kha kan duh lo ruang hi tu tiang hi ral do rero kan si. Hi poi kan ti zet amah lawngte. Himi hi a khaicam khat a siat lawng men kha si loin kumkhua kan ṭhat ringring tanak ding hrangah cun kan tumtahnak kan thlen ta ṭul cu, kan tumtahnak kan thleng laklawh lo asile kan sunmi kha lak a ding. Tuiṭum MJ ah inn a zatel kan sung, minung zatel kan thi. Cumi ih kan hlawhtling laklawh lo ih kan sipsar asile cuih inn a siatmi hmuahhmuah le minung a thimi hmuahhmuah thisen pawl kha a lak ah a cang ding. Asinain tui kan pahtlang thei asile a thitu pawl khal in thih diriam zetin an thi ding ih, inn a siattu pawl khal in hi hnak ai a ṭha ṭha sak theinak ding dinhmun kan cosal thei ding. Kan hlawhtling asile cuih dinhmun kan thleng ding, kan hlawhtling lo asile kan sunmi hmuahhmuah kha a lak ah kan cang ding. Curuangah kan mipi pawl ruat sal hnik uh. Sung ih caan ding dinhmun kan thleng zo sawm. Surrender ding dinhmun in kan dinhmun cu a ṭha tuk lai lo sawm. Hi ralhrang pawl kut ih surrender dingin kan dinhmun a ṭha tuk lai lo sawm, vun ruat hnik uhla. Cule, himi naingai ih malte ka ruah dan te malte lo vun hlawm ve sehla ka ruah dan men si ih a dik lo tla si men thei nain. Ralhrang pawl in kan ram an lut thei kut sungah cun kan ram in do sal thei, in lak sal thei ti ih ruahnak an nei sungah cun ziang thu hman in relpi lo ding. TNLA thawn thu an rel tlang, ziang ruangah saw ti le an neh thei lo tiin an ruah ruangah TNLA kha an do neh thei lo tiin an ruah tikah cu thu an rel tlang ih, himi cin hi tuah awla, himi cin kan tuah ding ih an ti ih, tu cu TNLA ram hrimhrim ah bom pakhat hman a tla lo. Hnittet ku puai, anmah ih kum thar puai an tuah ih mak tara in online rak hmuh maw cu ka thei lo. Puai nuam em em in an um. Ziang ruangah saw ti le cu negotiate an tuah thei zo. Ziang ruangah negotiate an tuah thei ti le cu khai ram ah ralhrang pawl an lut thei lo ruangah a ziang le khaw le kan lut thei lo thotho pam tiah an let show. Tuihni ah Falam ah kan lut thei nawn lo zozo, Mindat ah kan lut thei nawn lo zozo, Chin ram ah kan lut thei nawn lo zozo tiin relremnak in tuah bang ta sehla, tuah independent le democracy le federal kan ngah hrih lo si hmanah ralhrang thawn kanmah ih kan ram, mi in in ti ṭheu ih set ṭat ne saka pio mala in ti kawl in. Kan ram ihsin an tlan thluh hnu lawngah kan rel ding ka ti, kan pio me ka ti. Cu kan ram ihsin tlan thluh ko in an ra thei nawn lo ding khawpin kan tuah thei tikah cun thuhla rel dan tampi um lai ding. Cule cucu tui a awl zawng kan ti sile cu lawlaw se temporary release hrangah a si. Lawlaw se temporary release hrangah kha cui cin thleng tiang kan thlen hlan sungah cu release dan kha um lo, cawt laklawh dan kha um lo. Cumi tiang thleng ta phawt sehla temporary release dan um ding ih bom kap nawn lo dingin, Cule kanmah lam khal in himi cin tiang, khami cin tiang ti dil awk dan, cabuai par le thurel dan kha um thei ding. Tui kan dilmi cu federal democracy si. I Rangoon pi tiang, Naypyidaw pi tiang lak dan ding ahcun kanmah Chin nginawng lawng le kanmah Falam mi lawng cu zianghman kan tuah thei cuang lo ding. Nain kan Falam sung le kan Chin ram sung tal ah kha bom a ra tla nawn lo dingin le ralkap lut nawn lo ding i tuah thei dan ding ahcun a hmaisa bik ah hi ram sungah anmah ra thei nawn lo ding i kan hei tuah i cumi cin ah khan kha rel tuah dan ding kha thu tampi um lai ding. Cutikah Falam dinsal dan ding thu ah, khua dinsal dan ding thu ah thu tampi rel ding um i, cucu temporary release a si ding i, cui temporary release sungah build up tuah dan tla kha sipuai ah build up kan tuah sal ding, set-i ah khal build up kan tuah sal ding i, thu tampi rel ding um. Mitui ka ti zo vekin, cuti i ram neitu, ram kilkhawitu, ram control mi nei kan si a si le cu India lala khal in siseh, NUG lala khal in siseh, KIN khal in siseh, AA khal in siseh, midang khal in in ṭihzah ding i thurelpi tlak ah in ngai ding. Cutikah kan duhmi kan rel thei ve ding, kan duhmi kha kan ram ah thleng dingin kan tuah thei ve leh ding. Cumi ram hman nei ve lo minung cun khuitawk hmanah ziang khat kan va tlai lo ding. Mitu ka ti vek, tawp aw tawp ah kan do rero mi kan ral hman in thurelpi ah in sawm leh ding i, cutikah kan duhmi kan rel thei leh ding. Hi, ralhrang a hram phong tiang i do neh cu kan duh bikmi si nain cui step thlen hlan khalah kanmah i ram sungah kha cumi tiang thleng lo khalin kan ram sungah kan mipi duhmi, kan mipi duh dan hi i awk thei dan ding kha um thei. Cumi tikah a poimawhmi cu ram kan lak laklawh zomi, minung zate le thisen thawn kan lak zomi le paisa zoh nik uh million 2 lai dollar a cem i kan lak zomi, cumi kan laknak ding hrang i inn le lo a siatmi pawl kha put zoh nik uh. A cumi kha ol balok i kan pek dingmi thil ngeinak um lo. Tham thei lo i kan sung si lo cu ziang ti ṭha. Minung cu kan tlin lo thil kha um. Tu cu kan tlin ko cu. Kan ralkap pawl khalin an ngam i an do i ṭulmi lawngte cu an dunglam i si in cerek kan leihsak dingmi lawng kha si. Ral hmaiah nunnak thap ngam in ralkap pawl in surrender nunnak khal, biangha volunteer ngam in ral dotu hmai nortu um rero lai ah kannih dunglam in kan rak beidong men cu a ngah lo cu. Kan ram kan tum ding salnak ding a si le cu khai ram kha kan control thei kha a poimawh tuk tikah a ziang le khaw le mitui ka rel zo vekin July thu ka hei ti men ke. July thu cu a ra leh ding, a ra lo khal a ngah lo, a ra tengteng ding a si nain tu lawlaw si a poimawhmi, deal awk theih khal si lo, unau khal a si lo, kawhhran khal i in rel khawm theih lomi meithal thu lawng, cerek thu lawng theithiamtu pawl an ra lai ah kha kham kha ṭul, kham thei dan dan i kham ṭul. Cui kan kham theinak dingah tu lawlaw si ah cu a ṭul a si le Satan hman in ra bawm khal a si le Satan i funghreu khal lak phapha i vuak phapha ding an si. Hi ralhrang pawl an run thei lonak dingah cu Satan i funghreu khal ṭul le kan hmang ding, India funghreu khal kan hmang ding, kan duh le kan ral le kan ral tla kan sual awkter ding si. Si lo maw? Ti, Aung San i a fim em emnak cu a ral le a ral tla do awkter men si. Tu lawlaw si kan Falam kan humhim theinak dingah a zo pawl thawn a ziangtin ti kha poi, a thupi lo. A poimawhmi cu lawlaw si kan Falampi kha kan hum thei dingmi kha a poimawh zet i kan Falam hi zawi kut hmanah thleng ding si lo, kanmai kut ah thleng ding si. Cui kan kut i thleng theinak dingah nunnak a za tel le inn a za tel a hlo zo i paisa dollar million tel a cem zo i cumi kha kan save thei kha a ṭul. Cumi kan save theinak ding hrangah kan ti zo vekin thil tampi a ṭul lo. An dunglam sin an ṭulmi cerek leisak lawng si. Kan ralkap pawl in huaisennak lam khalah siseh, an thiamnak lam khalah siseh, an cahnak lam khalah siseh, an ngetnak lam khalah siseh, ziangtinkim in a ngam i a neh reromi si. Mah lawngte cerek a cem pang cun cu hmuah a si ruangah cerek cem lo dingin cerek kan soi, kan bawm thei a si le kan ṭheh laklawh lomi kan hna kha a cem tiang, a ṭheh tiang kan feh vivo thei ding. Himi step kan feh ta lo ahcun a dang step kan thleng thei lo ding. Cule kan ti zo vekin tui kan dinhmun cu surrender ṭul ding khop lawmam i sia kan si lo so khaw. Kan dinhmun hi kan hmu vivo ko, nan hmu vivo ko ding. Mipi hmai khalah siseh, ram hmai khalah siseh, ramdang hmai khal siseh, mithmai kan ngah thok vivo. Himi kan hum thei a si ahcun, Min Aung Hlaing rori khalin, hi bang pawl thawn do awk ai cun relrem dan ka hawl ding ti dinhmun thleng ding tiang, cumi tiang kha kan ṭawngkhan thei a ṭul. Cumi kan ṭawngkhan thei ding hi, tu hi kan ṭawngkhan thei ding khal hi, ya percentage a tam lutuk. Tu hi cerek khopkham ten pe thei sehla kan ṭawngkhan thei si mai. MJ lai ah bom 1000 leng tla kan ti. Tu ah khal bom 1000 leng in thlak a si nain in pan thei cuang lo. Vun hruat uh, bom 1000 leng a thlak, minung 1000 zikte a rak thah cu cing ih a lak thei lo a si ahcun, Falam hi cu a lak ai in relrem dan ka hawl ding ti thinlung kan putter theinak dingah cun kan um thei kha a thupi tuk lawmmam si, tiah kan mipi pawl kha ziang kha lo le, kan ngiaufiau lo tein, ngol lo tein kan ṭangtlang kei uh tite kha lo sawm phah duh si, lungawi.